Elmalar Mahallesi bak. Abi tekneye gitsen demek o zaman aşağı. Nerede? Nereye gidiyor? Oradan gidelim. Oradan gidelim. Ya bir şey, burayı çek, burayı. Burası kaldı ya. Tamam, vadi çek. Yenge mantarlara bak. Var mı mantar? Soba yaptım, gel ısın ha buraya. İyi bir şey mi? Aa, Gel, ha burada ısın, gel, soba yaptım, gel. çok güzel. Oo, manzaraya bak, süper.